Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen Angjok tok biarong arlong chuhu adwana long duar bagori KCS kongchun bang sonok sing be ain pen kirap dam lakhain ko chok duar bagori MSC constituency ke parlo angjok tok biarong arlong chuhu adwana long JCB pen fil ke paklam dam lo arnam ke pia khiadat puthot arnam aphan kachepi chepajir thu arnam ke pia khiadat puthot kachepajir pon thekapot angjok tok biarong arat KCS kongchun bang sonok sing be aphan kachuru pajir pon bangso adwana long kedo ketha kadim akisung do pu mathadam si mena akhi pensita kedo ketha kadim paklam pipon lo lapen angjok tok biarong dowana long barpi barso ahem lapen mai meeting kedo adim ahem nang kimpi vekta pusi chief executive member Dr. Tuliram Ronghang deputy speaker MLA Dr. Numal Mumina Phan newspapers achatai longpen chuningri padupon Nilimen Peterson Tokbi so dim ke kopia arong dang Angjok Tokbi arong enam tu kopia saya ang deng sini tu kana kita ngi dona tu kan klar ka pinidak nin tum la nang tum phan news live abi tum phan ke hang ke like han lo dam chang ning kan suri hinira ko ra ke thoma ning kan EM Charles Tokbi la pen BDC chairman sar ko rong paralang ni tum ning ke me pen ni tum phan la so dowan ke cheleng atwa nilipig lo la so lang ni tum phan ke ruk paji dia phansi lang ni tum phan ke hang la pen pi ini yang gongan itu pakai rokok so kita masih naik ba ola so bang ke dak ni tum angkang asi sunok sing be alang lihin pen si pini la so dowan achatai ke paklam asai ke ni tum phan ke rap se lang li men pen si long ponik lo kopia dim nang la dak mana along chu adhorom bang so dowan achatai tapi nang ni la kita mendang keluar klien na pen klien na kopilo nang cuma na biru pagi ni lagi lai han ni tuma dak langkara madwan ke cari ahin pen chuning churo paji ke lai lo tamtang EM Richard Stock bila pen BDC chairman sar korong paralang ni tum ning ke me pen ni tum la sodwan kecileng atwar ke solam pi apot lang ni tum phan suri hakiru piglo la sialang ni tum aprang akimang ansi sami ansu si alang tu phan kimang ke paplengi phan sami arnam long sami alang tum phan hirdumi hang pithiglo la pen pini la ni tum phan bang so chatai ke paklam be sangho ake hai phan sami ansu se alang li prang ki meje phan bang so arnam hirdumi hang pi la pen ansu se kurwang su keru pajir poniklo lang ni tum phan nanti nang tum ladak adowan long nang tum adowan long bisa kinang sok kido lang ladak trena hem tentang lo pi makinang ji CM Dr. Tuliram Ronghang pen ni le Dr. Numal Mumina Phan di en cara hat itu lo na tu makin so chatai pen ni like hello ni tum la pini lo so chatai long pen ke chuniri Tuliram Ronghang sarak kaya phan la pen Numal Mumin MLA ke haya phan la pen BDC chairman la pen Richard Stockby ye ma ke haya phan chuniri thuyi bang ke kerap long lo wai phisi same ansu se nil tum phan ke mi choke phan dak pinaan apor pen rat ke chitong dodo la suhut bar pi bar so bate toilet set la hai sa kinang sodo la sialang ni tum hin pen un lipute la sultanil tum phan ke rabji phan selang tum phan chuning ripon la pen isi bang ke kowe bithi chu e la ta sab o siksak chet ti la ta dote boundary wall hai sa me la pen ahut pen me thai ki do chingwai chingsai hem samin tum phan ni rabson te mi par pu selang tum phan chuning ripon ni ingdeng cricket hom kangki lang so hawa rongker arong aji ketalon ponjia phan kachisi kachedang lang phera hawar ki parlu kangki lang so ahawara long aningkan wang son thotsi non kewang ji surinira inkorpho aningkana pharman rongker karkli kapi jopen ingdeng cricket hom rongker rongaje ke paman ponjia phan chisik chedang ponsi rongker karklia dimate dowan ke pangthai anparta non kewang ji arkoi ni phai trok la pe ni phai trok si apharman rongaje ke talon ponji adim along long e ke somajemik dengpon labang solong e somse prang horbongar nampusi anso se mesen me et pen ke pachun ponji aphan arnam hirjume hangpon labang so ingding cricket hom hawarong ker aronga je ketalon pon along alhi sarpu kachu phapon lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Maduram Lekthe lapen
Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Longki Be lapen nongnam chetang klong alun se polun se pi atuma phantame chuphapon sonsi jitente rang nitu timung pi bijoy lekthe lapen aseng pukang nek ahanmi kaselam mate rada phan ke pangnek thek abang phu bang phi atuma phantame chuphapon anparta penang an kachepate pon asona mung sitame pedo ponji pusi kangkilangso rongker committee along Amaipu Udia Inghi Kongchun Bang Rajiv Terang Lapen Dihin Rimpang Mate Finance Secretary Mensing Teron Pen Ningjipon Kangkilang so hawa rongker karkli rongaje ke paman ponalong kai ke nang kacirabdun vera bangpu Maduram Lekte Lapen Longki Be Atuma Phan Kachuro Pajirpon si Pining Let Hotta nang cirabdun lopu alam the Cepaklang Ponse Abarim Amaipu Bida Sing Teron Pen Perang Kiatingno Lam the Pachinidon Pan pen nagangru ni thekpot kadong paji lo asi pini ladak ni tum ani kanwang son itum keceng pon lo long igi somani asi ni tum ani kanwang tabi pon bom asi aku pining le thota kibi pon ni tum pathir thi pen kai son ke klem ke damamu ni tum kadu ke chera pen ni tum klem pon lo nasi deng pon lo ni le tum along dak local yem na ching honai Sar Muduram Lekhe Lapen Longki Be Sar Longki Be Alang litum melokai tani kanwang tame ke dorde ke pope pen cheng lok pi the ko pi ma ke nang jalang litum si sop nang pa dorun alo asi pining le thota alang litum han jingki jingwai chan pen alang litum nang pa dorun po pusi litum ning thepon lo alang litum nang pidun po lapen lasolong ako artist mate lunse pi chohang do dak nitum methang lukel along alang li sar jitenterang lapen jitu nitu timung pi baido ni nak tonon po lapen itum along asenga group mate da karbiang long kache thang nai mana ke thek nai ke chok nai pangdek soy ke thek alang li aseng group atum dilip sar alang li tuni tonon po nasi pining le thotame Kado kawe ladak karbiang long arat mate ricu hidiarat ke doan tame dak na jetu dun pet pusining thelo lapen misen pen chun et pen ing samjin pen nang pachun bun pusining thelo lapen kado kawe karbi kurpho karba kurpho labangso karkli alna mani pen cepat di et pen kado kawe ta ko ningarong ni nang cipidun pusining thelo pen rong kan ar pen la so bang ni tum abang ke arong bang ke tum aphai pu kali nitum dopik ada hisap tahun arong tin arong asatun name nitum han kai tanang cerap situ dun lapen ke thek ding tum duan tame lapen komane bepar beha ke choklem kadu abi tu malang nitum tak kai ta jakon horang pidun lapen nitum lo konang dun tuji alang liman kai da punang koklo alang li kai tanang cerap dun kensing rong hang la kalang li kai ta anikan wang tame kon bag tame ke dorde pu pe lang litang pidun lo asalang pan nili ta padingoe lapen kethani ta alam theta padu ta hino lapen hok pet pen ke dak kaddo ka werong sar tumani tumke anikan wang dame kai ta chuhang bom kai ta nang dun bom palang itum hilo tumana pang tang dun lapen dake non putame ke dam tang an mangke dake huri bohong penita ave jingchek jingsai ave daking samjin pan sikaita athe ni tum ining che pik pining ta le thota lalo sar mudural mekte an banang pidun pola pen long salong kibe un an dak nang kisano babu salang litung chi chak dun lo lapen alang tung wang vek po lapen wang nang po lapen alang tung si wang po pusina je chak lo lun kana malin tame yem hansi pang pu pon po angke longki besi alang lisi jeradun po la ke pang pu la cepati po na son sondu kilun ke kana tumhani tumka ni kamang da pipon lapen na son mana khela dhula dula mana khela mana pulo ake joy pen alo tari ki hum lai tadu sa pimar phana panong pi sarmar phanta lapen lo tari lo ake joy pen sini tumka da pipon asona mu pipon po lapen tu aku lunse pu chang do ani kai tani tumke pu arbak pon bom lo pipon ma pini daku man pipon ti lapen tum dak ricu hidi mate dak alang li polo pesido alang li men ke ene hemari beta pu lapen lunse
lunse be ta pu kece thang na selang li phane tum chuang ji pining de thot tamalang li ta da khorbong nam nang pudun to te pining an pen bang ke ing ding la so puthak pen ali tum ko ni kan wang stamela so program bang ding pon bom lo oni tum ke mang pon ke lalo tamne ke cheng pon bang ke ni tum tong rekse da city eta pining aku ke mang tule tholo ke chali somar ban ameni tum pachirung ponji la pen la non bitti ki pg somar do la pen ke tokang mitti ki pas tang do la pen high secondary ki togi tum ha alang tum man mane tirim teram pen mesenang ji pusini tum hirjumi mane hang pon la pen nolom somar ke chutap do rong ke the Karbi Youth Club thi hek pen RKYC atum pen aningkan wanga son thak thak football tournament ke paman pon ing deng thong kebrak pli football tournament angdung kiti lakhain ko rahni sarupathar constituency number adarsa ahawaralong thongnokbe mini stadium pathok klamalong RKYC atum pen patir piponsi ing deng thom kebra pli ang deng football tournament final match ke paman pon amelong man pengal hi atum pen kachitong don jagannath be SGB Kiram be sarupathar Mondol Saipu Kasang be P Kongchon Bang P sarupathar Mondol Committee Bina Rongphar P Barimei P Mondol Committee Moheswar be social worker Budeswar Kiling Rong Asar Sipson Rongphar Rong Asar atumpen Chitongdo Bangso ingdeng thomke rapli football tournament final match angdung kiti kachipatte along Rongchingrum 1 versus Dharma Singh be arong 3 atumpensi chipati ponlo football tournament along be arong atumpen kethek ser ajok golni haiponlo lapen man of the match anong e kelong pon sarlong kiling ahin pensi long ponlo nong e kepajir amelong RKYC maipu gulab rong pi ahin pensi mai chari pon pen lapen melam thipi ke jaipon jhandaram be ahin pensi jaipon lo bangso thomkera pli angdeng football tournament final match angdung kiti ameahut thongnok be pathua club mini stadium sitame jagannath be SGB ahin pensi pita ingtip pon pen pang upon lo bangso football angdung kiti kachipate long mesen ingsamjin pensi kachipate pachun pon long lo kechengsi angdeng korkan thikap surinira ingkorapli angdung kiti ke pathupon ingdeng ke thom MAC Cup ke pathupon along korkan thi constituency penta ke pathudun ji aphan mesen a players kaching wai thek ji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso kapin khardun ateng pen ingdeng isi korkan thi Cup surinira ingkorapli ke pathu mesen pen ke chunpon Korkanthi MAC mati Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso kapin khara tengpen Tekelangjun Sport Association pen patir piponsi Tekelangjun Sport Association pathua klamalong kechengsi angdeng Korkanthi Cup surinira ingkorapli ke pathu mati jong ni phaithom kebarni angdung kiti pathu pontanglo bangso ke pathu ponalong ke pathu pon laki Korkanthi constituency ke parlu long trok sub sport association Sonse Dongmokak Sport Association, Paklongkam Sport Association, Tekelangjun Sport Association, Dhentaghat Sport Association, Samilangso Sport Association, Lapen Langlokso Sport Association atum angbongse pathupon lo. Lapen angdung keti ke pathupon laki Dongmokak Sport Association, Lapen Dhentaghat Sport Association atum angbongse pathupon lo. Ke pathupon boma porahut Dhentaghat Sport Association atum ke thek muchara jok. Hini pen isi agol an chipahipon lo. Bangso ke pathu pon ke chengpen angdung ke tiar ni anta aluhi kachop hapona teng EM Billy Mohan Khaglari EM Kachirong PP Board Chairman Willingson Phangcho Sundar Singh Kramsa Dhoram Kro Samuel Ronghang atum chetongdun anparta angdung keti ke pathu pon amelong Korkanthi VDC Chairman Mondol Amephu Promeswar Rongpi atum pendanglok penang an manpeng ki dotum chetongdun bangso ke pathu along angton pen kelang pon laki tournament convener Samsing Ingti match commissioner Sanjoy Rongphar atumpen danglok sub association atumpen cherap cheturunsi mesen pen bangso ki pathu pachun ponlo lapen mesen a players ingwai ponlonglo samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong news first Korkanthi Cup 2024 la Gepaman Club Angel itum Korkanthi MSC anparta Karbi Anglong Autonomous Council ilituma chairman ala like bori pana janilo ala like bori pon ke kopia janilo ilitum kaduk beda sinilo je thelong ke je hikha dika pen chenglok
culture pen senglok kapre ka itum do lahang bong pen stamil itum sport ahin pen stamil paprang ponai ku lab so kemang pen si pini non ilitum lang damnang non uthodil tuma abong somar tum alang litum ke patuhin pen stame aprang ang deng paprang ponje pan lahai stame lang dia kemang dolo pasi khela dhula jong si thexar pulote মানে national international ang dengan stame lang tum keli dunjila pusana bar saidu pasi lahai lo lasi itum local mc Karbi Autonomous Council chairman alang ke bori pen kelala ampas tame Karbi Autonomous Council ACM sitame la soko bori bange do lasi litum ke la lokor kanti cup la kibina ko kelalo non next la CM cup la soko chipati long sitame litum champion anong e puthot ke ban dia pantai litum ke chisik nai bai kenam sabi kedam ta ni kal sitame litum kor kanti pensi champion anong e ban lo lasi non puthot sitame la bang soko chisik bang ke litum donan ko lasi lahai puthak si litum pini itum la local MSC mate Karbi Autonomous Council itum chairman stame lahai ke bor nangkok ba ke bor ke lahai itum bong smar phan puthot kang tu ya ang deng ba kemang la puson pachun ya phan ba papleng ya phan lahai ke matha tame dulai itum chairman sa tame basi lahai lo lilin pen ke pudam bang ke lahai mane ani kan bang sitame dupu alang li chot kailo monex MSC majule na man stame alang li along mane alang li kosonwa kecheng penon an la korkan ke kap ani kan bang stame year by year la korkan ti kap party bom strang thak alang li tam dotik bang party po ba mo next majuk MSC li bang stame alang tumda mathapo ate non bang bom itu mo sumar pan stame hai antu akang tu ya deng mane pale dunia pan itu ma korkan thi habar pen abusana kemang pen silahaya korkan di kap stame pati nai mangke kenang sot kumatasi lalu lasani kan mang stame du polge